Բարեւ ձեզ, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Վանայ Ձայնէն բարի շաբաթավերջ ձեր բոլորին։ Հաճելի ունկնդրութիւն։ Մենք կը ներկայացնենք «Ճիշդ հնչենք» յայտագիրը։ Այսօր Մեսրոպեան վարժարանէն։ Քիչ ետք մեզի կը միանան աշակերտները եւ մենք, ինչպէս ամէն շաբաթ, այս շաբաթ եւս իւրաքանչիւր դասարանէ մէկ աշակերտ կանցնենք երկրորդ հանգրուան։ Ուրեմն, մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր եւ հետեւեցէք մեր հաղորդումին։ Հաճելի ժամեր։ Ծափեցէք, ծափեցէք։ Կանցնինք մեր յայտագրի գործադրութեան, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, ինչպէս կը նկատէք, մենք Մեսրոպեան վարժարանէն ներս կը գտնուինք։ Վեցերորդ դասարանի աշակերտներուն կարգն է, ծանօթանանք աշակերտներուն՝ Կարէն Եղեան, Րաֆֆի Քէսեան եւ Սեմ Ղարիպեան։ Ծափահարենք։ Լաւ է, սիրեցի խանդավառութիւնը։ Կարէն, հրամմէ։ Կարէն, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Շատ լաւ, յաջողութիւն քեզի։ Առաջին բառը՝ անապատ։ Այբ, նուն, այբ, Բ, այբ, դուն։ Ճիշդ է։ Տառերուն ուշադիր եղիր եւ բարձր հաճիս։ Միկրոն կ'աշխատի, չէ՞, որովհետեւ ձայնը յստակ չեմ լսեր։ Լաւ։ Յաջորդ բառը, Կարէն, ծնունդ։ Ձա, նուն, ո, հուն, նուն, թա։ Թա, ճիշդ է։ Ձեր ձայնը կը լսեմ, տղաք։ Ձեր մտքէն հնչեցէք, հա՞։ Օգնել։ Օ, գիմ, նուն, եջ, լուն։ Տարբեր։ Դուն, այբ, րե, բեն, եջ, րե։ Ճիշդ է։ Ազգ։ Այբ, զա, գիմ։ Ճիշդ է։ Չորցած, չորցած։ Չա, ո, րե, Կը լսեմ ձեր ձայնը, լուռ մնացէք, հաճիք։ Ցո, այբ, ցա։ Ապրիս։ Մի օգնէք, հաճիք։ Աղօթք։ Այբ, ղադ, օ, թօ, քէ։ Ճիշդ է։ Ապահով։ Այբ, բե, այբ, հօ, ո, վեւ։ Ճիշդ է։ Երբեք։ Եջ, րե, բեն, եջ, գիմ։ Քէ, երբեքը քէով։ Վերջին բառը՝ հետեւիլ։ Հետեւիլ։ Հո, եջ, դուն, եջ, հուն, ինի, լուն։ Ապրիս, ինը բառ, ապրիս Քարեն, ծափենք Քարենին։ Յաջորդ աշակերտը Րաֆֆի Քէօսէեանն է, վեցերորդ դասարան, Մեսրոպեան վարժարան։ Պատրա՞ստ ես, Րաֆֆի։ Այո, պատրաստ եմ։ Ապրիս։ Յաջողութիւն քեզի։ Առաջին բառը՝ բաժնել։ Բեն, այբ, ժե, նու, եջ, լուն։ Ճիշդ է։ Լեցուն։ Լեցուն։ Լուն, ձա, ո, հուն, նու։ Լուն, եջ, ցո, ո, հուն, նու։ Լեցուն։ Լեցուն։ Պնակը լեցուն է։ Հանդարտ, մի աճապարեր։ Տես, ես գիտեմ, որ աս բառը գիտես, բայց աճապարեցիր։ Մի աճապարեր, Րաֆֆի։ Յաջորդ բառը՝ աղջիկ։ Այբ, ղադ, ջե, ինի, գեն։ Ապրիս։ Գոգնոց։ Գիմ, ո, գիմ, նու, ո, ցո։ Ապրիս։ Քաջ։ Քե, այբ, ջե։ Ճիշդ։ Առարկայ։ Այբ, ռե, այբ, ռե, գեն, այբ, յի։ Առաջինը ռայ է։ Մի աճապարեր։ Երգիչ։ Եջ, ռե, գիմ, ինի, ջա։ Ապրիս։ Դար, այսինքն մէկ դար։ Ամէն մէկ 100 տարին մէկ դար է։ Դա, այբ, ռա։ Ռե։ Դարը ռեյով։ Բռնել։ Բեն, ռա, նու, եջ, լուն։ Ապրիս։ Գաղտնի։ Գիմ, այբ, ղադ, դուն, նու, ինի։ Ապրիս։ Ուրեմն Րաֆֆին հնչեց եօթը բառ։ Ապրիս, ապրիս, Րաֆֆի։ Եւ վեցերորդէն յաջորդ աշակերտը Սեմ Ղարիբեանն է։ Հրամմէ, Սեմ։ Ուրեմն վեցերորդ դասարան, Մեսրոպեան վարժարան, մօտեցիր միքրոներուն, հաճիս։ Այո, աչքերը դէպի ինծի։ Ապրիս։ Պատրա՞ստ ես, Սեմ։ Այո։ Շատ լաւ։ Յաջողութիւն քեզի։ Առաջին բառը՝ փրկել։ Բեն, ռե, գեն, եջ, լուն։ Հիւր փրկելը, մի աճապարեր, հանդարտ։ Ամչնալ։ Այբ, մեն, ջե, նու, այբ, լուն։ Ջայով ամչնալը։ Բերդ, ամրոց, բերդ։ Հայոց պատմութեան մէջ սորված էք, չէ՞, բերդ։ Բեն, եջ, ռե, դա։ Ապրիս։ Երեւան, մեր մայրաքաղաքը։ Եջ, ռե, եջ, հուն, այբ, նու։ Ապրիս։ Կարօտ։ Գեն, այբ, ռե, ո, դուն։ Օ, կարօտը օյով։ Ստուգել։ Սե, դուն, ո, հուն, գիմ, եջ, լուն։ Ապրիս։ Յարմար, այս հագուստը յարմար է այս օրուան։ Յի, այբ, ռե, մեն, այբ, ռե։ Ապրիս։ Մտերիմ։ Մեն, դուն, եջ, ռե, ինի, մեն։ Ճիշդ է։ Շէնք։ Շա, է, նու, քե։ Ապրիս։ Շուք։ Շա, ո, հուն, քե։ Քե, ճիշդ է։ Ուրեմն ութը բառ ալ Սեմը հնչեց։ Ապրիս, Սեմ։ Այս դասարանէն Այս դասարանէն Կարէն Եղեանը կանցնի։ Ապրիս, Կարէն։ Բոլորիդ ապրիք, շատ լաւ պատրաստուած էիք։ Ապրիք։ Հանդարտեցա՞ր։ Շատ լաւ, եօթներորդ, հրամմեցէք։ Վանայ Ձայն-էն յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, կը շարունակենք մեր հաղորդումը Մեսրոպեան վարժարանէն։ Այժմ եօթներորդ դասարանի աշակերտներուն կարգն է։ Ծանօթանանք աշակերտներուն. Գրիգոր Ռուբինեան, Մարիամ Դանիէլեան, Շողակ Մակոլեան, Ալեակ Աջապահեան եւ Ձիլա Կոմպեչեան։ Ծափահարենք։ Գրիգոր, հրամմէ։ Խումբին միակ տղան է։ Պատրա՞ստ ես, Գրիգոր։ Այո։ Շատ լաւ։ Առաջին բառը՝ անդրանիկ։ Առաջին, այսինքն, անդրանիկ։ Այբ, նու, թա, ռե, այբ, նու, ինի, գն։ Ապրիս, ճիշդ է։ Յաջորդ բառը՝ կաթիլ, ջուրի կաթիլ։ Գեն, այբ, թո, ինի, լուն։ Կը լսեմ ձեր ձայնը, մի հնչէք, հաճիք։ Զարգանալ։ Զա, այբ, ռե, գիմ, այբ, նու, այբ, լուն։ Ապրիս։ Պայթիլ։ Բեն, այբ, հի, թո, ինի, լուն։ Բեն ըսիր։ Ուշադիր եղիր, հաճիս։ Տառերուն ուշադիր։ Ջարդ, ջարդել, ջարդ։ Թուրքերը ջարդեցին հայերը։ Չա, այբ, ռե, թա, ինի, լուն։ Ջարդը ճիշդ էր, բայց ամէն պարագայի չեյով է ջարդը, չայով չէ։ Յաջորդ բառը՝ սլաք, ժամացոյցին սլաքը։ Սե, լուն, այբ, քե։ Քե, ապրիս։ Փայտ, փայտ, տախտակ, փայտ։ Փուր, այբ, հի, դուն։ Ապրիս։ Ցանել։ Ցո, այբ, նու, եչ, լուն։ Ապրիս։ Համրել, հաշուել, համրել։ Հո, այբ, մեն, ռե, եչ, լուն։ Ապրիս։ Վերջին բառը՝ դադրիլ, կը վերջանայ, դադրիլ։ Դա, այբ, թա, ռե, ինի, լուն։ Ապրիս, ութը բառ, ապրիս, Գրիգոր։ Յաջորդ աշակերտուհին Մարիամ Դանիէլեան։ Հրամմէ, Մարիամ, Մեսրոպեան վարժարան, եօթներորդ դասարան։ Լռութիւն, տղաք։ Մարիամ, պատրա՞ստ ես։ Մօտեցիր միկրոներուն եւ ինծի նայիր, հաճիս։ Առաջին բառը՝ յարգել։ Հո, այբ, ռե, գիմ, եչ, լուն։ Հիով յարգելը։ Մի կորսնցնէք ձեր ինքնավստահութիւնը, տակաւին կայ ժամանակ։ Ճաթիլ, ապակին կը ճաթի, ճաթիլ։ Ճե, այբ, թո, ինի, լուն։ Ճիշդ է։ Շրջանակ։ Շա, ռե, չե, այբ, նու, այբ, գեն։ Ճիշդ է, բայց ձեր ձայնը կը լսեմ վարէն։ Տղաք, լուռ մնացէք, հաճիք։ Յաջորդ բառը՝ ազնիւ, այս մարդը ազնիւ է։ Այբ, զա, նու, ինի, յուն։ Ճիշդ է։ Շաբաթ։ Շա, այբ, բեն, այբ, թո։ Ճիշդ է։ Փափաք։ Փուր, այբ, փուր, այբ, քե։ Ճիշդ է։ Ջղային։ Չա, ղէ, այբ, հի, նու։ Չեով եւ ղատ չէ, ղատ է տառը։ Յաջորդը՝ ծուռ։ Ծա, ո, յուն, րա։ Ճիշդ է։ Բարակ, թելը բարակ է, բարակ։ Պէն, այբ, ռէ, այբ, գէն։ Ճիշդ է, վերջինը՝ կենդանի։ Գէն, եչ, նու, թա, այբ, նու, ինի։ Ապրիս։ Ութը բառ ալ Մարիամը հնչեց։ Ապրիս, Մարիամ։ Լաւ, ձեր ուշադրութեան յանձնեմ, որ եթէ պատահի, որ խումբին մէջ հաւասարին, պիտի մրցին իրարու դէմ։ Յաջորդը ուրեմն Շողակ Մակոլեան, եօթներորդ դասարան, Մեսրոպեան վարժարան։ Շողակ, պատրա՞ստ ենք։ Այո։ Միքրոն բարձրացնենք, թէ լաւ է, կը լսուի՞։ Շատ լաւ։ Քիչ մը բարձր, որպէսզի իրենք ալ լսեն, ես ալ լաւ լսեմ։ Շողակ, առաջին բառը՝ հակառակ։ Հօ, այբ, գէն, այբ, ռէ, այբ, գէն։ Ռայով հակառակը։ Յաջորդը՝ զբաղում, զբաղիլ։ Զա, պէն, այբ, ղատ, ո, յուն, մէն։ Ճիշդ է։ Կեղծիք։ Գէն, եչ, ղատ, ծա, ինի, գէն։ Գէ։ Խարդախ։ Խէ, այբ, ռէ, թօ, այբ, խէ։ Թայով խարդախը։ Հալածել։ Հօ, այբ, լիւն, այբ, ծա, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Ձգել։ Ցա, գիմ, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Շղթայ։ Շա, ղատ, թօ, այբ, հի։ Ապրիս։ Ճամբայ։ Ճէ, այբ, մէն, պէն, այբ, հի։ Ճիշդ է։ Հանդարտ։ Հի, այբ, նու, թա, այբ, ռէ, տիւն։ Հոյով հանդարտը։ Վերջին բառը՝ ցատկել։ Ցօ, այբ, տիւն, գէն, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Վեց բառ, ապրիս, Շողակ։ Մենք շարունակենք, յաջորդը Ալիակ Աջապահեան։ Հրամմէ, Ալիակ, մենք տակաւին Մեսրոպեան վարժարան ենք, սիրելիներ, եւ եօթներորդ դասարանի աշակերտները կը բերեն իրենց մասնակցութիւնը։ Ալիակ, պատրա՞ստ ես, մօտեցիր, մօտեցիր, ինծի դարձիր։ Այո, շատ լաւ, Ալիակ։ Առաջին բառը՝ հանդարտ, շունչ առ, հանդարտ։ Պատրա՞ստ ես։ Դալար։ Թա, այբ, լիւն, այբ, ռէ։ Ապրիս։ Համեստ։ Այս մարդը համեստ է։ Հօ, այբ, մէն, եչ, սա։ Սէ, տիւն։ Յաջորդը՝ առողջ։ Այբ, րա, բու, ղէ, ջէ։ Ղատ հոգիս։ Ղատ եւ ջէ։ Ճիշդ հնչեցիր, բայց ղէ չէ, ղատ է տառը։ Եղաւ, հանդարտ, հանդարտ։ Համբերել։ Հօ, այբ, մէն, պէն, եչ, ռէ, եչ, լիւն։ Ապրիս, ճիշդ է։ Չափել։ Չափել։ Չա, այբ, պէն, եչ, լիւն։ Բիւրով չափելը։ Յաջորդ բառը՝ առանձին։ Այբ, Ռէ, Այբ, Նու, Ցա, Ինի, Նու։ Ռայով առանձինը։ Հայերէն։ Հօ, Այբ, Հի, Է, Ռէ, Եչ, Նու։ Հակառակը։ Եչ, ետքը Է։ Մայթ։ Ճամբան մայթ կ'ունենայ, չէ՞։ Մենք մայթին վրայէն կը քալենք։ Մայթ։ Մէն, Այբ, Հի, Թօ։ Ճիշդ է։ Ճանչնալ։ Ճանչնալ։ Ճէ, Այբ, Նու, Չա, Նու, Այբ, Լուն։ Ճիշդ է, վերջինը՝ հնարել։ Հնարել, ստեղծել, շինել, հնարել։ Հօ, Նու, Այբ, Ռէ, Եչ, Մէն։ Ճիշդ է։ Ապրիս, Ալեակ։ Հինգ բառ, ապրիս, Ալեակ, հինգ բառ ալ Ալեակը։ Եւ մնաց Ծիլան։ Ծիլա Գոմպեճեան, եօթներորդ դասարան, Մեսրոպեան։ Առաջին բառը, Ծիլա, բանալի։ Բէն, Այբ, Նու, Այբ, Լուն, Ինի։ Ճիշդ է։ Խայթել։ Խայթել։ Մեղուն կը խայթէ։ Խէ, Այբ, Հի, Հօ, Եչ, Լուն։ Ապրիս։ Լոգանք։ Լուն, Ո, Գիմ, Այբ, Նու, Գէ։ Ապրիս։ Գաւաթ։ Գիմ, Այբ, Հուն, Այբ, Թօ։ Ապրիս։ Զարնել։ Զա, Այբ, Ռէ, Նու, Եչ, Լուն։ Ապրիս։ Գործաւոր։ Գիմ, Ո, Ռէ, Ձա, Այբ, Հուն, Ո, Ռէ։ Ճիշդ է։ Արցունք։ Այբ, Ռէ, Թօ, Ո, Հուն, Նու, Գէ։ Ապրիս։ Մնայուն, միշտ, այսինքն, մնայուն։ Մէն, Նու, Այբ, Հի, Ո, Հուն, Նու։ Ապրիս։ Փողոց։ Հէն, Ո, Ղատ, Ո, Ցօ։ Բիւրով փողոցը։ Մէկ բառ մնաց։ Խոստում, ես քեզի խոստում կու տամ։ Խէ, Ո, Սէ, Տուն, Ո, Հուն, Մէն։ Ինը բառ, ապրիս։ Ծիլան անցաւ։ Այս դասարանէն Ծիլա Գոմպեճեան անցաւ։ Ապրիք բոլորդ, շատ լաւ հնչեցիք եւ շնորհակալութիւն։ Կարգը հասաւ ութերորդ դասարանին։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը։ Մենք տակաւին Մեսրոպեան վարժարանէն ներս կը գտնուինք։ Այժմ ութերորդ դասարանի աշակերտները կը բերեն իրենց մասնակցութիւնը։ Ուրեմն ծանօթանանք աշակերտներուն՝ Մակալի Ներսէսեան, Նարօտ Գազարեան եւ Ծիլա Ռեժինա Թորոսեան։ Ծափահարենք։ Շատ լաւ, ապրիք։ Ուրեմն առաջին աշակերտուհին Մակալի Ներսէսեանն է, հրամէ, Մակալի։ Այո, պարզապէս մեր ունկնդիրներուն բացատրենք, որ նստած են, որովհետեւ միկրոները, պարզապէս որպէսզի իրենց բերանին աւելի մօտ ըլլան։ Շատ լաւ։ Մակալի, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Պիտի չաճապարենք, չէ՞։ Հանդարտ։ Առաջին բառը՝ բու, կենդանին, բու, թռչունը։ Հէն, Ո, Հուն։ Ապրիս։ Երկրորդ բառը։ Խորհիլ, մտածել, խորհիլ։ Խէ, Ո, Ռէ, Ինի, Լուն։ Հօ տառը կայ մէջը, խորհիլ։ Շատ լաւ։ Հաջորդ բառը՝ սփիւռք։ Մենք սփիւռք ենք։ Նորէն ըսէ։ Սե, փիւր, ինի, հիւն, ռե, քե։ Ռա։ Սփիւռքը ռայով։ Տղաք, հանդարտ։ Թարգմանել։ Թո, այբ, ռե, քե, մեն, այբ, նու, եչ, լիւն։ Քիմով է թարգմանելը։ Հաջորդ բառը՝ տեսիլք։ Գիտես, վստահ հայոց պատմութեան մէջ սորվեցաք, չէ՞, Մեսրոպ Մաշտոց տեսիլք ունեցաւ։ Տեսիլք։ Դիւն, եչ, սե, ինի, լիւն, քե։ Ապրիս։ Հաջորդը՝ թաղար, ծաղիկի որ կը դնեն մէջը, թաղար։ Թա, այբ, ղատ, այբ, ռե։ Թոյով թաղարը։ Պատարագ։ Պե, այբ, դիւն, այբ, ռե, այբ, քիմ։ Քիմ, ապրիս։ Պիտի խնդրեմ լռութիւն, կը խանգարէք։ Հաւաքել։ Հո, այբ, հիւն, այբ, քե, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Իմաստուն, խելացի, իմաստուն։ Ինի, մեն, այբ, սե, դիւն, ո, հիւն, նու։ Ճիշդ է։ Ապրիս։ Ուրեմն Մակալին հնչեց վեց բառ։ Ապրիս, Մակալի։ Հաջորդ աշակերտուհին Նարօտ Գազարեան։ Հրամմէ, Նարօտ։ Պատրա՞ստ ես, Նարօտ։ Շատ լաւ։ Ներողութիւն։ Նարօտ Գազարեան, ութերորդ դասարան, Մեսրոպեան վարժարան։ Առաջին բառը՝ հրեշտակ։ Հո, ռե, եչ, շա, դիւն, այբ, գե։ Գեմ։ Գե ըսիր։ Ուշադիր եղիր տառերուն։ Տպաւորել։ Դիւն, դե, այբ, հիւն, ո, ռե, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Քառորդ։ Քիմ, այբ, ռե, ո, ռե, թա։ Քե, այբ, ռա, ո, ռե, թա։ Հաջորդը՝ լարել։ Խաղալիքը կը լարեն, լարել։ Լիւն, այբ, ռա, եչ, լիւն։ Ռեյով լարելը։ Ըմբոստ։ Ըտ, մեն, փեն, ո, սե, դիւն։ Ապրիս։ Սովորական։ Սե, ո, ռե, վե, ո, ռե, այբ, գեն, այբ, նու։ Ճիշդ հնչեցիր, բայց տառերուն տեղը սխալ ըսիր։ Հաջորդը՝ թափել։ Թո, այբ, փիւր, եչ, լիւն։ Ճիշդ է։ Իրաւունք։ Ինի, ռե, այբ, վեւ, ո, հիւն, նու, քե։ Առանց վեւի։ Իրաւունքը՝ ինի, ռե, այբ, հիւն, ո, հիւն, նու, քե։ Հրաշք։ Հո, ռե, այբ, շա, քե։ Ճիշդ է։ Վերջինը՝ ուսուցիչ։ Ո, հիւն, սե, ո, հիւն, ցո, ինի, չա։ Ապրիս։ Ուրեմն, հինգ բառ, ապրիս Նարէ։ Վերջին աշակերտուհին, ութերորդ դասարան, Ծիլա Ռեժինա Թորոսեանն է։ Հրամէ, Ծիլա Ռեժինա։ Պատրա՞ստ ես։ Շատ լաւ։ Առաջին բառը, մօտեցիր միկրոներուն հաճիս, այո, եւ լռութիւն, տղաք։ Շրթունք։ Շա, ռե, թո, վո, յուն, նու, կե։ Ապրիս։ Փակցնել։ Միացնել, փակցնել։ Փեն, այբ, գեն, տո, նու, եչ, լուն։ Բիւրով փակցնելը։ Յաջորդ բառը, քաշուիլ, կը քաշուիս։ Հիմ, այբ, շե, վո, յուն, ինի, լուն։ Քեյով քաշուիլը եւ շա է տառը, շա, մի աճապարեր, հանդարտ։ Բջիջ, cell, բջիջ։ Փեն, չե, ինի, չե։ Ապրիս։ Արդիական, նոր, արդիական։ Այբ, րա, թո, ինի, այբ, գեն, այբ, նու։ Թայով արդիականը եւ ռեյով։ Զեփիւռ, թեթեւ հով, զեփիւռ։ Զա, է, փիւռ, ինի, յուն, րա։ Եչով զեփիւռը։ Թատրոն։ Թա, այբ, դուն, ռե, օ, նու։ Թոյով, ոյով թատրոնը։ Հասնիլ, կը հասնիմ, հասնիլ։ Լուռ, տղաք։ Փո, այբ, սե, նու, ինի, լուն։ Խորհուրդ։ Խե, վո, ռե, հո, վո, յուն, թո։ Ռե, թա։ Խորհուրդ։ Շատ լաւ, վերջին բառը՝ թերթ։ Թո, եչ, րա, թո։ Ռեյով թերթը։ Շատ լաւ, Ծիլան հնչեց, Ծիլա Ռեժինան հնչեց։ Երկու, երեք բառ, այո, ճիշդ է։ Երեք բառ։ Ապրիս, Ծիլա Ռեժինա։ Ուրեմն այս դասարանէն Մակալին կանցնի։ Ապրիք բոլորդ, շատ լաւ հնչեցիք, ուրեմն ութերորդ դասարանէն Մակալի Ներսէսեանը կանցնի։ Սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, «Ճիշդ հնչենք» յայտագիրը այսպիսով հասաւ իր աւարտին։ Այսօր Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան Բարձրագոյն Վարժարանէն։ Մեր հաղորդումը կը հովանաւորէ Մարաշայ Հայրենակցական Միութիւնը։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան եւ անոնք, որոնք հետեւեցան մեր հաղորդումին։ Ձեզի հետ էին Ցանի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին։ Ցտեսութիւն։